بسم الله الرحمن الرحيم. Adapun perihal buntingnya Aminatu Zariyah dengan junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, pemireng sareng sami bije sanak bini laki. Mangkin teberiuk-riuk ceritean maraq tan ceritan Deside Siti Aminatus Sohriah saq tewaktu tembetan siq umine Aminatus Sohriah, aparan ie tedengahan cerite, simaq cerite pade beriuk-riuk, en kurang lebih ongkat tukang bace maupun tukang cerite, tiang sendeqman temulai tenunas maap beribu-ribu maap. Lanjut. Beserta beberapa ajaib di bumi yang dizahirkan oleh Tuhan Azza wa Jalla. Mawinan tatkalaning waktu siq tebeleq tianan Deside Nabi ente berbagai macam keanehan-keanehan atau keajaiban siq tenyatayang tipaq leq bawon dunie seni siq Deside Allah Taala. Karena menyatakan pada sekalian alam akan ketinggian pangkat Nabi Muhammad dan kemuliaannya dan kelebihannya daripada sekalian makhluk. Nyatayang atau pengenah tipaq leq bawon dunie seni adeqne wikan sisin gumi, isin langit, isin koko, isin segare seni, ruan pangket derajat kemuliean Deside Nabi ente tebandingan kance selapuq-lapuqan panjak-panjak Deside Allah Taala siq lain-lainan seni. Dengan segala mukjizat irhas yang bahwa sekalian itu menjadi banyak tanda kebenaran bahwa ia Nabi dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mawinan dengan kudrat iradat Deside Allah Subhanahu wa Taala siq kican Deside Nabi ente berbagai macam lekan taq tangoq teleq tidok, lekan leq irhas tan tetaoq jari nabi, lekan mukjizat tan tetaoq bahwe ie senu jari Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam. Bermula bahwa diriwayatkan oleh ulama daripada beberapa hadis masa berpindah cahaya Nabi Muhammad daripada ayahandanya Abdullah pada bundanya Aminatul Zahriyah. Mawinan tatkala ning waktu senuan ceritayang siq pare tokoh-tokoh Islam siq ngadeg leq kote Mekah atau siq ulama-ulama senu, tan tepindah cahayan Deside Nabi ente lekan leq mamiqne Abdullah tipaq leq mamiq binine Deside Siti Aminatus Sohriah. Maka diperintah oleh Tuhan Rabbal Alamin akan segala malaikatul muqarrabin. Mawinan malik tatkala ning suan senu berfirman Deside Allah Subhanahu wa Taala siq utus-utusan malaikatul muqarrabin alaihimussalam. Bahwa mereka itu berteriak dengan santer suara mereka itu. Kemanikan besuruq bemanik dengan suare siq lantang keras keq waktu seno. Hai sekalian malaikat Aras yang maha besar, harumkanlah oleh kamu segala tasbih dan tamjid pada Allah Ta'ala. Malaikat sing ngadeg leq Aras bace tasbih, tahmid, tamjid, kuleqan tipaq Deside Allah Ta'ala, manik malaikatul muqarrabin alaihimussalam siq manikan malaikat sing ngadeg leq Aras Deside Allah Ta'ala seno. Maka malam inilah telah dibuntingkan Aminatus Zuhriyah akan Muhammad. Adeq pelungguh de kaji wikan kerleq kelem neto mulai embet Deside Siti Aminatus Zuhriyah siq embetan Muhammad. Dan telah berpindah cahaya kepadanya. Tuah pindah cahaya siq araq leq kening mamiq Abdullah tipaq leq basang mamiq binine Deside Siti Aminatus Zuhriyah. Maka telah bahagialah Aminatus Zuhriyah dengan itu pengasihan yang amat besar daripada Allah Ta'ala. Mawinan dengan takdirullahu Ta'ala siq kican Deside Siti Aminatus Zuhriyah, tatkala siq embetan Deside Nabi teredaq berupa rahmat, kenikmatan, kebahagiaan tatkala waktu. Hai sekalian malaikat kursi yang maha besar, riaskanlah oleh kamu segala tasbih dan tahmid pada Tuhan Dzul Jalali wal Ikram. Mawinan malik malaikat sing ngadeg leq kursi pun temanikan teperentah suruh bace subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, kulian tipaq Deside Allah Dzul Jalali wal Ikram. Maka inilah malam kejadian kekasih Tuhan dan Rasul-Nya pada sekalian makhluk. Karena leq kelem neto mulai temetuan ruan utusan Deside Allah Ta'ala Al-Khuliq Maha Pencipta seni, kance Rasul bimbingan junjungan tipaq leq selapuqan panjak-panjak Deside Allah Ta'ala siq Islam, Islam seni. Maka telah bahagialah Aminatus Zuhriyah dengan kekurniaan Tuhan Dzul Jalali wal Ikram. Dengan paice lekan leq Deside Allah Ta'ala siq redaq kican Deside Siti Aminatus Zuhriyah kebahagiaan tatkala ning waktune beleq tianan atau gandong Deside Nabi. Kurniaan yang tiada ada bandingannya lagi. Keadaan sine araq kire-kire ande kata umpama misal siq taq gambaran si A atau si B, beleq tian maraq ngeni ngeno siq seneng, ndeq naraq tekican dengan siq lain-lainan, kecuali Deside Siti Aminatus Zuhriyah tatkala siq embetan Deside Nabi te teredaq kebahagiaan berupa rahmat kenikmatan siq luar biase siq Deside Allah Ta'ala. Hai malaikat Ridwan, tambahi olehmu akan perhiasan syurga dan bukakan olehmu akan segala pintu syurga. Mawinan malik tatkala ning suan senu malaikat Ridwan alaihi salam pun temanikan teperentah suruq romboq ruan pekakas-pekakas syurga, kance bukaq ruan selapuqan lapuq-lapuqan lawang-lawang syurga waktu. Maka inilah kejadian kekasih Tuhan Azza wa Jalla. Kelem neto mulai temetuan ruan kekasih Deside Allah Azza wa Jalla. Hai sekalian malaikat tujuh lapis langit, bahwa ketahuilah oleh sekalian kamu bahwa cahaya kemala yang tersimpan itu yang kejadian Nabi Muhammad daripadanya. Malaikat sing ngadeg leq pitu rampih langit adeq pelungguh de kaji wikan asal kejarian Muhammad seni, cahye kemale siq tersimpan leq syurge seni ye asal kejarian. Telah tetaplah sekarang ini di perut Aminatus Zuhriyah yang berbahagia. Wah temetuan temongkelan leq dalem basang mamiq binine dengan keredaan Deside Allah Taala siq kicanen ye berupe kesenengan atau kenikmatan. Syahdan lagi bahwa sekalian binatang di atas bumi itu hari telah berkata pada ahli Mekah dengan bahasa yang fasih. Mawinan malik tatkala ning waktu senu dengan kudrat iradat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala selapuq kemanokan satuan gumilit gumalat saq leq kote Mekah, tao ngucap jeleme bebase siq terang, siq tegas, siq pas, ngerti te siq bahase. Neq, sande saq keceprek, tao tekene waktu nu, laguq mun nengke leq toq maknen ceprek, demen te kaq lalo lomban. Padahal ite tersinggung siq mun kelem nembuni, paling caprek, jemaq kelemaq lepek, ngeno lah kire-kire. Ade syarat seneng sekeridi. Hei sekalian bangsa Quraisy, demi Tuhannya Ka'bah, ini hari dibuntingkan Nabi akhir zaman. Mawinan bahase kemanokan gumilit gumalat saq leq kote Mekah, tipaq leq Quraisy, Quraisy saq leq kote Mekah, lillahi ta'ala, demi Tuhan, karena Allah Ka'bah seseni, nengken temetuan Nabi penutuq leq zaman kenabian seseni. Pelita orang di dunia. Menahin tangen manusie sepenjuru dunie seni, buktine selawat seantero sedunie seni ie pade ongkat, neq. Telah beruntung oleh orang yang percaya padanya dan mengikut syariatnya. Dit selamet manusie siq nyedu beriman kuleqan tipaq leq ie seseni. Dan binasalah yang tiada percaya akan dia. Dit rugi selapuqan panjak Deside Allah Taala siq ndeq nyedu, siq ndeq beriman kuleqane tipaq leq ie siq kenyeken tebeleq tianan seseni. Sebagai lagi sekalian berhala itu hari terbalik menyongsong. Sekenoan juaq ruan arce-arce, koden. Nah, tatkala ning waktu senu, berhala senu, dengan kudrat iradat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bis nerebaq kiq selapuqane waktu senu, teriq polak entan teredaq siq Deside Allah Taala dengan sifat Rahman Rahimne sesenu lengan. Tiap-tiap didirikannya maka terbalik lagi berkali-kali. Mawinan tatkala netu rasan demen wah teriq dengan sekutike teriq nemalik, jeq selapuqan ruan arce-arce Lata Usa sesenoq. Maka kedengaran suara dari selat kelambu Baitullah Ta'ala berkata, "Sekarang ini dibuntingkan Nabi yang terpilih dan yang membinasakan sekalian kafir." Mawinan dalem keadaan kebingungan pare penyembah-penyembah berhale waktu senu, dengan izin Deside Allah Taala araq suare aneh tedengah, newah waktu temeduan sopoq nabi pilihan siq jari mubueqan manusie siq ndeq nyadu entan kearaqan Deside Allah Taala seni, ie ling bahase nu. Dan yang memerintahkan membuat ibadah pada Allah Ta'ala. Jari perentah siq care bembe kuleqante menyembah tipaq Deside Allah Taala seni. Dan sebagai lagi tiap-tiap kursi kerajaan, tiap-tiap raja di kuliling dunia itu hari terbalik guru. Mawinan dengan malik selapuqan ruan raje-raje si zalim-zalim, si ganas-ganas, ndeqn kebine maraq Pir'aun alias Ramses Akbar si mele nyemateq. Tarik was-was jejah turun daraq entan merentah, engkah ne tinggi darah, engkah darah tinggi tengeno. Entan ne merentah tekican selapuqan senu pade araqlah sadarne atas keberkahan Deside Nabinte masih siq tebeleq tiangan. Yaitu menjadi tanda atas ketinggian kadarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atas sekalian makhluk. Wah tande keberkahan Deside Nabinte tebandingan di selapuq-lapuqan panjak-panjak Deside Allah Taala seni. Sebagai lagi, adapun negeri Mekah sebelum itu kutika. Winan malik leq kote Mekah tekocapan tatkale sendeqman mulai tebeleq tianan Deside Nabinte dalem keadaan kenyekene. Maka terlalu mahal segala makanan dan kering segala pohonan, sebab lama tiada turun hujan. Selapuq sengke leq kote Mekah waktu senu teboyaq bebuaq-buaqan apel, salak, manggis, buluan, pauq pun ndeqne araq, karne ndaraq wah turun hujan leq kote Mekah begaq laeqne senoq. Maka setelah dipuntingkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka turun hujan dan hidup segala pohonan dengan hijau daunnya. Mewinan tatkale ne mulai tebeleq tianan Deside Nabinte dengan paice anugerah keredaan kasih sayang Deside Allah Subhanahu wa Taala tipaq leq panjakne, langsung numpah nuleng hujan idup kekayuan siwah gerug geget langsung ijo daun. Dan berkembang dan berbuah dengan beberapa lagi tumbuh-tumbuhan yang berwarna-warna yang banyak manfaatnya. Ijo daun langsung bekembang, langsung bebuaq, detiwoq kekayu-kayuan berwarne-warni ruan warne leq kote Mekah, sendeq wah araq kayu ngenah sewaktu senu tengenahan siq Deside Allah Taala. Dan datang pula segala dagangan dan rupa-rupa makanan ke negeri Makkatul Musyarrafah. Pare peniage atau pare pedagang tegeraqan ate angen lalo bejualan tipaq leq kote Mekah Makkatul Musyarrafah. Maka adalah sekaliannya itu dapat dari berkahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mawinan selapuqan senu lekaq leq keberkahan Deside Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam saq redaq selamet kuliqan siq Deside Allah Taala. Dan sebagai lagi beberapa akhbar Yahudi dan ruhban Nasrani yang sekalian mereka itu membaca Taurat dan Injil. Mawinan malik tatkale ning suan senu araq cerite-cerite lekan ulama Yahudi rohban Nasrani siwah mauq telaah kitab Taurat kance Injil seseoq. Yang ada di dalamnya sebutan segala sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mauq Tebaca di dalam kitab senu, segala perciri-cirian kelampan Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam siq dait ni siq ceritayang siq Yahudi rohba Nasrani. Dan dibuntingkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan waktu diperanakkan dengan beberapa alamatnya yang terang. Dait jelo bulan waktu jam temulai tebeleq tianan Deside Nabi te siq ceritayang, tatkala ning waktu tebijayang itu tu kenyataan-kenyataan ceritan Yahudi rohba Nasrani. Maka mereka itu telah mengkhabarkan Quraisy Mekah dengan katanya, Yahudi rohba Nasrani wah bebase tipaq Quraisy, Quraisy araq leq kote Mekah senu, dait base, nah. Inilah waktu telah dibuntingkan Nabi akhir zaman daripada bangsamu. Ne wah waktune mulai tembetan temetuan Nabi penutuq leq zaman kenabian seni basan Yahudi rohba Nasrani tipaq leq Quraisy, Quraisy nu lekan leq keturunan side pade seseqe. Maka peliharalah oleh sekalian kamu akan perkataanku nanti alamatnya anak itu bahagia. Silaq de pade indeng perhatian bila perlu suratan jemaq kelampan pendait kanak seni jaq nemauq keselametan basan Yahudi rohba Nasrani tipaq Quraisy, Quraisy siq ngadek leq kote Mekah tipaq leq keturunan bangsen ie sesenu bangse ie mantan Deside Nabi te seqoq. Syahdan lagi diriwayatkan bahwasanya Aminah ibunda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, Mawinan malik teko ucapan mamiq bini siq Deside Nabi ente Deside Siti Aminatus Sohriah siq bebase, Kutika aku buntingkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sewaktu kumbetan Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teni pengadikayan Deside Siti Aminatus Sohriah. Tiada aku merasai berat atau sakit atau mengidam seperti lain-lain perempuan. Daraq idap kaq manggel-manggel, kelalah-lalah, iap-iap base gereptoq, epoh-epoh base jeringoh, daraq idap kaq berat tatut itu sewaktu kusaq mbetan Deside Rasulullah seni, basan Deside Siti Aminatus Sohriah. Melainkan aku tiada kedatangan haid. Bare-bare ndeq kuaraq tedait siq kale bulan, bulan di atas, kala di bawah, ndeq kuaraq tedait siq men, ye bahasene. Dan pada suatu masa antara aku tidur dan jaga. Kecuali leq sopoq kelem tatkale ning waktu senu, setenge kumerep kance betangi ke ikocap bahasene. Maka seorang berkata, "Apakah engkau ketahui bahwa engkau bunting?" Nah, beru kelelep-lelep senu araq suare siq beketuan, "Ya Aminatus Sohriah, apakah dekaji wikan diriq dekaji, dekaji mbat atau ngumbean?" Maka aku kata, "Tiada aku ketahui." Nenten kaji taoq, ndeq taoq diriqne siq mbat. Maka berkata ia, "Telah engkau buntingkan junjungan yang terlebih mulia daripada sekalian makhluk." Lamun setui jati nenten pelungguh dekaji wikan diriq dekaji embat, dekaji embat siq gandong dekaji seni sopoq panjak Deside Allah Taala siq jari pemimpin leq bawon dunie seni siq lebih mulie tebandingan kance selapuq-lapuqan panjak-panjak Deside Allah Taala selapuq-lapuqan seni. Dan bahwa ia pesuruh Tuhan Rabbal Alamin. Seni tebeng gelar jari utusan atau pesuruh Deside Allah Taala Al-Khuliq Maha Pencipte seseni. Maka apabila engkau beranakkannya, maka namakannya Muhammad dengan perintah daripada Allah Ta'ala. Lemaq lat jemaq suleq mendebijayang siq gandong deseni, aranin iaran Muhammad nu perentahan lekan leq Deside Allah Taala. Dan sebagai lagi bermula di bulan pertama dari waktu dibuntingkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nalik bulan tu mulai empat tekican betan Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam siq mamiq binine Deside Siti Aminatus Sohriah atau Siti Aminah. Yaitu bulan Rajab. Bulan Rajab. Maka bundanya mengimpi datang kepadanya Nabi Adam alaihi salam. Dengan takdir Allahu Taala bulan Rajab leq sopoq malem itu Deside Siti Aminatus Sohriah ngimpin terauhin siq Nabi Adam alaihi salam. Dan mengkhabarkan bahwa buntingnya itu junjungan sekalian alam. Manik Nabi Adam itu cerita Deside Siti Aminatus Sohriah bahwa bebeaq sere leq basang deseni junjungan selapuqan alam seni pun tejulukin Deside Nabi terahmatan lil alamin. Dan di bulan kedua datang padanya Nabi Idris alaihi salam. Mewinan tatkala kedua bulan leq bulan Roh atau bulan Sa'ban, oh. Nabi Idris. Mimpin terauhin siq Nabi Idris alaihissalam. Mengkhabarkan bahwa buntingnya itu yang mempunyai pangkat yang tinggi. Bemanik nemarantan Nabi Idris alaihi salam cerita Deside Siti Aminatus Sohriah bahwa bebeaq sere leq basang senu teredaq pangkat siq tertinggi, pangkat kenabian Deside Nabi ente. Dan di bulan ketiga datang padanya Nabi Nuh alaihi salam. Mewinganan malik tatkala mauq ketelu bulan leq bulan puase te bulan Ramadan senu, ngimpin terauhin siq Nabi Nuh alaihi salam maraq entan Deside Siti Aminatus Sohriah. Mengkhabarkan bahwa buntingnya itu nabi yang empunya kemenangan atas tiap-tiap musuhnya. Manik Nabi Nuh alaihi salam nerimaq langan hidayah Deside Siti Aminatus Soryah. Ie Aminatus Soryah bijan de siara dalem basang de seni, eraq wah teredaq tekican kemenangan atas sai pun juaq jari musuhin, angkaq maq sai mesaq pun Abu Jahal ngumpentan bependapet suruq Nabi Muhammad empoh bulan masih bau dengan izin keredaan Deside Allah Taala, maksudne musuhin menang teredaq siq Deside Allah Taala. Dan di bulan keempat datang padanya Nabi Ibrahim alaihissalam. Mawinan malik tatkala mauq keempat bulan ito leq bulan Sawal atau bulan Lebaran, leq sopoq malem bulan Lebaran seduq, leq kelem ngimpin terauhin siq Nabi Ibrahim alaihissalam. Mengkhabarkan kelebihannya Nabi Muhammad yang empunya pangkat yang amat besar. Bemanik Nabi Ibrahim maturin Deside Siti Aminatus Soryah deq wikan bakal kejarian eraq bijene leq bawon dunie tu siq tekican derajat kemuliaan siq luar biase. Dan di bulan kelima datang padanya Nabi Ismail alaihissalam. Mawinan malik tatkala mauq kelime bulan leq sopoq malem ito leq bulan Lalang seduq ngimpin terauhin siq Nabi Ismail alaihissalam. Mengkhabarkan bahwa buntingnya itu Nabi yang empunya hebat dan kebesaran. Bemanik Nabi Ismail alaihissalam, "Ya Aminatus Soryah, bijan de serleq basang de seni, eraq bakal kejarian sode bijayang ye seni, saq teredaq pangket derajat kemuliaan kecanggihan-kecanggihan siq araq leq dirine siq luar biase." Dan di bulan keenam datang padanya Nabi Musa alaihissalam. Mawinan malik tatkala mauq keenem bulan ito leq bulan Lebaran Haji senuq ngimpin terauhin siq Nabi Musa alaihissalam leq Zulhijjah. Mengkhabarkan pangkat derajat Nabi Muhammad serta segala kemuliaannya. Tatkala ning waktu senu leq keenem kaparan leq keenem bulan senu, ye taoqne karingan bemanik Nabi Musa siq ceritaq badaq Deside Siti Aminatus Soryah, ruan kecanggihan ton tepengenah tenyatayang ruan mukjizat-mukjizat berbagai macem siq aneh-aneh, lekan leq irhas kance mukjizat nu ye aturinne maraq entan siq Nabi Musa tipaq Deside Siti Aminatus Soryah nerimaq langan impi pengerase. Dan di bulan ketujuh datang padanya Nabi Daud alaihissalam. Mawinan tatkala mauq kepituq bulan ngimpi terauhin siq Nabi Daud alaihissalam, ito leq bulan Muharram atau leq bubur puteq seseq. Mengkhabarkan bahwa buntingnya itu mempunyai syafaat di hari kemudian dan mempunyai sungai Kautsar. Aminatus Soryah manik Nabi Daud bebeaq serene basang de seni, eraq jari syafaat panjak Deside Allah Taala siq Islam, Islam seni, leq jelo pembangkitan senu, dait bedoe telage taranin Al-Kautsar. Dan di bulan kedelapan datang datang padanya Nabi Sulaiman alaihi salam. Mawinan malik tatkala mauq kebalu bulan, Maha Kuase Deside Allah Taala leq panjakne senu, sayan ngoneq bulan, sayan ngenyat tian, sayan melening kemunmunne, kemumungna baun tebemeke leq kebalu bulan, leq bulan Sapar, aputo bulan bubur beaq no, ngimpin terauhin siq Nabi Sulaiman alaihissalam. Mengkhabarkan bahwa buktinya itu, itulah Nabi akhir zaman. Aminatus Suriah manik Nabi Sulaiman alaihissalam bebeaq ser leq basang deseni, ie jari nabi akhir zaman, eraq leq bawon dunie, kumbeq entaranin nabi akhir zaman, nabi penutuq leq zaman kenabian senunderaq nabi ampoq suahan Deside Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan di bulan kesembilan, yaitu bulan Rabiul Awal, datang padanya Nabi Ilyas alaihi salam. Tatkala cukup siwaq bulan itu, bertepatan leq bulan taoq tememace seni adalah bulan Maulid atau bulan Rabiul Awal, ngimpi terauhin siq Nabi Ilyas alaihi salam. Dan mengkhabarkan bahwa buktinya itu Nabi yang menyatakan agama yang sahih dan lidah yang fasih. Nani wah Nabi siq jari perjuangan, Sahan agame Islam, agame tauhid seni, ie keq basene ito Nabi Ilyas, dait segale tutur kata budi pekertine ie pas-pasan pun tarin pasih, empat sipat siq araq leq dirin Deside Nabinte, sidik, amanah, tablig, fatonah araq leq dirin Deside Nabinte. Dan tiap-tiap nabi yang tersebut itu telah berpesan pada Aminatus Zuriyah di dalam segala mimpinya. Mewinan dengan kodrat iradat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala selapuqan nabi siq siwaq lekan Nabi Adam sampe Nabi Ilyas, wah bemanik mebesen tipaq Deside Siti Aminatus Zuriyah langan impi pengerase atau hidayah. Nah. Dengan berkata mereka itu, "Wahai Aminatus Zuriyah, apabila engkau beranak, maka namakan olehmu dengan nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Pade pendapet ngaranin pertame lekan suare gaib oneq perentahan lekan leq Deside Allah Taala, apabile de bijayang jemaq bijande seni, aranin ie aran Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siq ngaranin kedue nengke lekan pare nabi siq rauh siwaq nabi senu pun memesen tipaq Deside Siti Aminatus Zuriyah jemaq suleq lemaq lat bahasan ite. Mun bahase pare nabi, ape jage lingne? Jemaq suleq mun de bijanin, biar bijayan maraq entan bijande seni, aranin ie aran Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pesuruq kedue lekan leq pare nabi, pertame ite lekan siq gaib-gaib saq besuruq pun saq gaib. Muhammad sallallahu alaihi